Hello, sopite ho, nabonchauvin jingkah pha. Tu jingkah chu ihung thou a chu imu soh kei diu katahsan in, isopi ho Jiri lang thu chu agim nei lheh jengin. Maimai hitapon na. Ini seisao ma banga, Meitei te hin iti phat le hin attack diu ham, tu hapta ham, jing hapta ham tia hi. Iging sa dima, ready sa dima, ana um ahin isopi ho chu. Ahinla, tu jingkah chun hung pohkeh kit tan. Janlhah dunga chu eihon, eimi ho school, Blooming School ho ahal lhah u chu Meitei ho hin. Ahile, amaho in hal ho chu kive tho jeng, ima kilo thei lou na. Chu chu akidalha sa ahi a chu, Jiribam a khu Blooming School kiti khu mina minthang chu isopiu Hmar ho ahin. Ahinla, chu chu akihuhdoh jou tapon, agam chu kidalha ahitan na, Kuki Zo charte hon. Ipi hijongle, tukah lah chu Meitei ho umchan hi athoh ha jeng dan asei jun le. Hung kipan dede u, abang la army ho, ano suh, ano tou, nahon lampi nei hon doh pui nang teng keihon Kukite area chu kalo diu ahi tia hi. Thuguh laguh tamtah kija ahi. Meitei ho chun aginchat sang uvin eimo tham thei pouvin. Ahinla tu jingkah chun isopi ho tah chapa. Na, isopi ho ti jeng ute. Koi nam koi mi adu dang sei pou tin. Isopi ho chun ahin bol tahtah phat nauva hi Meitei te chau thi jam a jam jing. Dil jing jong kive man louva, jamdoh um dan chu. An jong ne man louva kho lhau. Kipa um behseh jingin na hitabanga thu ga kija chu. Alangkhat a gal ahin alou thei louva chu eihon kap jiu ngai. Koi pen na kap masat ham ti vang chu thu akihe chen pon hijongle. Kipa um ati jong ute. Athi amang koi um ding ham ti jong hi jo lam te hung kihe pan ding nilhah lang le. Tia chu attack kibol to uva. Meitei hon jamdoh eimi hon atel lu nu. Ahivanga chu amun tah um akilou jeh a chu koi pen chu hana koi kisukha ham ti jong chu hetchet ahi naipon. Kikap to uve ti thu chu kija jeng ahin. Kipapi um lheh jeng un alangkhat a. Thalchoi kiti chu mi, a Meitei lang a Kuki lang jong, ani, ining kitel phat um ti chu na, thalchoi hon het diu ahi. Chunglam jong kimo kap nom jeng ji, kap to louna um teng le, kikap to louna sot teng le. Tabang khat chu hin, itaona jal u le, ihapanna jal uvin, Kuki VV ho jong, chule, alang alang a duty pu ho jong, lunglen tah in, lungngam tah in apang jing uvin Pathen song pumin. Tu jingkah bang chu, amun langa ho te ga kihou dan a chu, hei, kidel to uva na, eimi ho chu kipan hu dan dan chu, koi mi koi sa ti um louva, hitia chu, aga del khum jeng u ahin. Chanam khat vang chu hung sosang kit ding, Meitei te hung kipan thah kit ding in aum tan thu hi. Jiribam lang le le kati pon, asah lang hong hi. Hin attack kit jeng thei jo ahin. Amaho mi atam uvin na. Asang, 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 10, 10, 10 ata ha training achai jeng ahin. A Meitei hong chu akisei le, lunggel ho kihethei le, khatvei beh Kuki ho kaga kap nom ati mai thei chu. Hesan te hin na. Chuti a chu, chutabang ma chu eimi hon jong. Khatvei beh Meitei te katham ding ahi, kakap ding ahi tia lungchang kinei soh kei ahin, pasal le pasal akihin. Jongle kisun behseh ding, lungneo behseh ding, tijat behseh ding, gum behseh ding ahipon. Hia chu VV ho jong Pathen nompi uvin tin. Kaga seidoh nom lou vang chun anopmo lheh jengin isopi ho. Mi khat hi, mi khat vang hi, khuti lom lom a serious chu ahipon. Neokhat vang akitongkhai, ti thu akijan. Meitei lang hon nahe man kit tan na, tulai media khang hi ta jeh a chu. Hiho chun im go jong le hon khat hon nang thu het chet chet jeng chu group theng talou ahi jeh ahi na. Ipi bailo diu ham Pathen thilgon ahin ma jouse hi. Ipi jongle phalbi hung lhung kit ding ahi tan, volunteer ho jong. Iti sei dam a lunggel u in lama um nom, ahilou le khopi sunga um nom tamtah um ding ahi tan. Chong chu, alou thei lou ahi mihem hina jal a na, hijongle nopsahna koiham adei lou dinga. Hijongle amaho, eiho dinga pan la jing khat ahiuvin, tu jingkah thusoh ho bang chu volunteer ho hangsan hilou, kati. Meitei te mi asang, asang um ahi chu, Jiribam a ho. UNLF hi a, Police Commando, CRP ja kai mo thu thu tabou chu. Ahile eimi ho chu simkham kit chu amaho ngaina chu na. Ipan khom uva, ikitho khom jing uva, ilunglhaisah jing u le kana titi pen chu tua lhung ahi. Tu jingkah bang isopi u Hmar kampau a pau ho chu. Galkap chu na, nasat dan chu pachat lou thei ahipon. Chijeh a chu, chiri nam kikhen jong le hon, eiho, Meitei te nei khen lou hen, Kuki eiti jeng u ahin. Kuki chapa jouse. Paite hen nang, Hmar hen nang, Mizo hen nang, Vaiphei hen nang, Gangte jongle. Meitei te hin Manipur a um jouse Kuki eitiu Naga tailou. Chu chin chile nam thu kaga seina jong ahi deh pon. Hia chun Kuki chate ho jouse, lamkai hon eimin vo nau Kuki Zo chate ho jouse, aten pang u hitin. Melma masanga nungchon lou te chu ihiuve, Meitei te mu dinga igum mama jeng uvin. Tukah lah a kikap to neng um kha be talou, alang alanga toh a thip dil del jeng. Phalbi teng kaji kacha toh, kavon man ding, kanchang man ding tia mi hin sum ahol nom lai tah hin tua. Hia hi, front line a um ho isuh thaset khau le boi ding ahin. Mipi te hon nang ha gel uvin nang. Christmas kimang ding ham, Chavang Kut kimang ding ham tia. Nopna jeng lunggel um ahi chu, nopna jeng seh lunggel gel, lunggel nei nei jeng jong ki um ahi chu eimi sunga. Nuijat um a um chu jan la a kaga houlim u loi le gol ho toh. Mi khat pa chun Chavang Kut kimang la a, tukum beh, ningkum a kimang talou ti chu. Chubang chu ahet them lou jeh a sei ahin na. Tabang lunggel nei chu itam u hi chu, sopite ho. Chavang Kut ho Christmas ho dorkar talou pi chu lang khat a idam a idam pou le. E kati, eihon khopi sunga nom diuva ineh uva, idon uva, iji chate ikiang koi uva, jingkah nilhah bazar iphah thei uva. Online a ho gache ji lou chun ni 15 seh seh duty gading ho jong kho, alunggel uva van toh leiset kikah um ji hi chu. Ka imut ding ham, ka imut asoh tave, kamelmate ahung khat da o, Meitei ten hung kap diuva o, i kati ding o tia lunggel nei tah a min tah thal akisem a. A imut soh jong namit tah ha tei tei uva tah thal adoi u ahi. Kamit tah kaga mu ji jeh a kahin sei hin lungset aum mama jeng uvin na. Tabang khat chu hin eimite hi pummei hoi tah tah nei jong ahi pouvin, lungset um tah ahiuvin. Jongle Pathen lungsetna jal a, Pathen panpina jal a hi, jal a hi, ichal thei ham ham step hi ol ol a kisong ahin, lamkai ho lunggel ho hetthem peh utin, nam lamkai ho, nam sepai ho, VV ho ahiuvin na, akoi akoi hijongle. Adeh a Lamka sung hi, ikitoh teng le district dang a ho, akipa jiu chu. A Lamka sung neocha cha boina hung um teng le, duty ding ho, galkap ho dinga thasetna ngen ji chu. Hijeh chun sopite ho, Pathen kigel u hitin, tujingkah fighting chu abul kipatna igel diu na, phatecha ipan jing diu. Jiribam lang le le hilou, Sugnu lang hin, Moreh lang, hoilang, Kuki chate chenna jouse a, phatecha ilatsa i um kit diu tai, ti pa hi. Keima imacha hilou pen hijongleng, kalunggel kahin phon ahin, kasei khel a nei ngaidam uvin lang. Kisukha pa chu hapo nat peh pou tin, gal lai ahin, aboipi ding jong um thou in tin. Pathen in amaho jong pha pha hung gong in tin, hung kijen dam thou thou in tin. Ipi jongle eimi jong um mo pon tamtah in pa um kol ahitan, Meitei te nang i um, eiho jong i ki um tou, akidoi doi jeng u ahin. Jiribam lang hung boi jeh a sei thei lou, Lamka lang kahepoi, Saikul Sugnu lam kahepoi, na in mo attack kit jeng thei u ahin tulai tah Meitei te lunggel hi. Alung a lungnat deu ahi tujingkah, eimi hon ibol nau chu. Thu hi kiha seidoh nom lou ahin na, helou chu. Nuijat dang um, eimi ho chu lungset dang um, pachat dang um u ahi. Ipi jongle kakipah in, tujingkah thusoh jeh hin lungneo pou hitin. Jiribam langa kikap to mong nauve tia hetchet ahi tah jeh a chu kahin phongdoh ahin. Athi amang vang chu koimacha um naipoi ti chu kahin sei kit e. Tuni nikho hi Pathen phat ong nei hon minute 1 peh VV ho dingin na. I gam tum muna diuva panla ho. Kargil tiang taona border a frontline a um ho dingin Pathen taona khat vei vei beh man peu ta o. Ipi hung soh dam a kihe naipoi. Hinge chan chunga tao te o frontline thu kakipah e. Chule tujingkah chun it um tah. Gam le nam a dinga panna lama ama jeng Jiribam lhanga dinga Leisangphai khosunga panha lah loi a ana um. Pa Chochun, Vumgouchun Hangsing hi dammona anei jeh in ama hung in ana mollimsan kit tauvin, adalhah aji acha, anu apa insung mite jouse Pathen in lungmonna pe tahen lang. Ama hi phai a ana um ahin, boina hung um tah jeh a chu anu pa koma Jiribam lang ahin dalsuh a. Leisangphai a um ahin. Ahinla tuni kho chun kakijetna lang Delhi tolpi langa hung thi tan na. It um lheh jengin ama hung hi mi fel tah, khosunga man thei tah, gal hangsan tah ahi tia chu thu kija ahi. Seima bang uvin, insung mite jouse Pathen lungmonna pe tahen o. Kaga seidoh be nom chu sun chang lai tah hijongle. Koi tabang ham khat chu malcha na, King Chilli competition a jao nom nom le, welcome kahin bol a, mi 10 chan kila ding, prize 10,000. Malcha neh a chu nahahna le dangka 10,000 nakipe ding ahi ti chu kahin phongdoh in. Chule naneh jou lou talou jongle nakipe jat chu 1,000 namu thotho ding consolation. Chuchu, ngailutna neitah a Pu Seiboi in sponsor ahin bol ahi ti jong kahin phongdoh e. Ajao nom nom le contact number hung kipe ding ahin, chea chu nahin call thei ahi o. Mi 10 hiding, ani kho vang chu mi 10 akim teng le bou Kei in ham holem hotel ham khat na hi juice na kipe diu, theitui vot na me diu, malcha na kine tet diu. Na, chen chu kahin phong de o. Seikhel, seival mal nei ngaidam un lang. I VV ho dinmun hi, i lhah lang teng le i dam le update kahin bol kit ding ahin. Nangho jong natoh natham nau a vangpha uvin lang, ka YouTube ve ho jouse jong kakipah in, nachung cheh uva kipa thu sei jou lou kahin phong jing e. Chule gam le nam a dinga kengkoh chohna ho hihen lang, khutbom ijakai sangkhol chohna ding ho a, sum le pai itcha lou hela hung pang jing ho jouse jong Pathen in nahesoh kei uvin, napanlah nau dungjuiyin tua hi phalbi hung kipan ding ahitan, na ngaichat ho ipi ham ti pa hi hung kive ve pan kit ding ahitan, cheng khat cheng ni, ja khat ja ni, sang som sang ja i pankhom kit diuvin kahung tao ve o guys. Kakipah e. Chan chu tan.